Burung berangkat pagi bertasbih, mengepaknya tasbih, berzikir kepada Allah, dapat rezekinya. Barangkali yang membuat Anda sulit mendapatkan rezeki yang berkah, walaupun berangkat gelap, pulang gelap, kerja lagi, tapi tidak berkah. Barangkali pekerjaan Anda tidak menghadirkan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan semua berzikir. Makanya burung semua taat. Tidak dihisab tapi taat. Bagaimana dengan manusia yang dihisab kemudian menjadi tidak taat? Saya mohon izin ya, ini suka ada istilah-istilah yang tidak tepat ya. Ada burung gereja, konotasinya non muslim itu kan. Enggak ada.